Un felis berdia na tur nos siguidónan di Corant Extra i tambe di Den Ambiente ku Louie Lou, e podcast. Nos a kaba di kuminsá aki, let me just adaptá un kome na mi telefòn aki pa mi no yami ku ring meimei di transmishon. Nos t'ei. Pa nos ta un plaser di por t'ei riba e djarason atardi, merdia aki, pa di e forma nos konektá ku bo. Nos tin nèt sinku pasá di un di merdia i nos ta spera ku awe Meskos ku ta e otro dianan, lo bo tabata tin un dia fruktífero na trabou te na e momentunan aki. I si unda ku bo ta, nos ta spera ku bo ta disfrutando di nos podcast di Awe Merdia. Pawe, bo mes sa, Festival di Tumba ta e punto di atrakshon. E di tres anochi preliminar ta tuma lugá awe i despues djei nos ta bai sa e finalistanan. Ken lo ta e finalistanan pa e gran final di Tumba 2025 ku ta tuma lugá djabièrnè awor den Curaçao Festival Center. Ayera nos ta tin tremendo ambiente den Festival Center, bon tumba keda presenta, publico un tiki swak na cuminsamentu pero despues djey si e cantidad di publico a subi enorme y ora cu laga nos bisa e ultimo bandanan Icons sigur tabata riba tarima como agrupacion musical number seis, nos tabata tin un Festival Center bastante yen. Ku públiko ku a bin pa disfrutá e presentashon di e kantantenan ku a partisipá riba e di dos anochi. Ban pa e rekapitulashon di e tumbanan ku a zona ayer anochi i ora ku nos stay bèk, nos tin yen kos bon mas pa bo den Den Ambiente ku Louie Louie. soño, bai pa bo logra. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou. CTB ta sostene e evento cultural. Carnaval ta contribui pa trece mas turista. Ay CTB. Corsou su nomber ta bria internacional. Ban demostra cu Corsou ta dushi. Y ban gosa di carnaval cu CTB. E fun awor ta digital. E fun awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download e app. Okay. Cu e bo ta scan. Anto swipe bo punto now let's have some fun. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download e app pura. Hey, ta bon pa gosa. Cu ta hopi premio tin cu bo por gana. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Nos stay back aki den Den Ambiente cu Louie Louie. Awe nochi, e ultimo anochi preliminar y pa awe nochi no, nos tin un total di cuater agrupacion musical, pero ta masha hopi tumba mes. Hende aki ta bay compaña awe nochi. Buleria ta esun cu ta bay start e anochi. Nan tin un total di cuater tumba cu nan ta bay presenta y Buleria lo ta compañando Chandler Beaumont cu ta bay presenta e composicion Djariba. Luigino Luis Moca Molina, Yabe di Éxito, ta otro di e tumbanan ku nan ta bai kompañá. Meskos tambe Roderick Rocco Franken, E Molina Inteligente, ta bai wòrdu kompañá. Rei di tumba Robertico Valentin tambe ta keda kompañá pa Buleria, e ta bai presentá e komposishon Den Gara. E di dos agrupashon musikal ku ta bai presentá awe nochi ta Highway Band. Nan tin Roel el Guapísimo, Roald Valentin, Kapitan di Ambiente. Semi Marten, Semariel Marten ta e nòmber ofisial inskribí na kranshi, ta bai presentá e tumba Gosé Mané Boké. Chems Francisca, Sherman Chems Francisca ta bai presentá Fiesta di Sombré, ta e tres tumbanan ku ta bai zona huntu ku Highway Band awe nochi. P'e agrupashon musikal number tres ku ta Excellence, nan tin un kantidat di un, dos, tres, kuater, sinku, seis tumba ku nan ta bai kompañá awe nochi. Carlos Manuel, Bin Bon òf No Bini, ta un di nan, Cristeline Corasol, Awo Bo T'ei Haña, Dje nos tin Gilon Henrietta ku e komposishon Ban Risibié. Shendry Shen Royer ta bai presentá e tumba Ba Bo Bin Tuma. Stanley Clementina ta bai presentá e komposishon Sinku Bendishon. I Brian Kay, Brian Kamperveen, despues di basta un par di aña ta e bèk den Festival di Tumba ku e komposishon Rementada den Kaya. E ultimo agrupashon musikal pa subi tarima awenochi lo ta One Flavors. I One Flavors tambe tin dos, kuater, sinku, seis tumba ku nan ta bai presentá. Dibo Doran, Komando 25 ta titulo di su komposishon. Henry B. Bernadina, Konga Sigui Toka, ta e di dos tumba ku ta bai zona huntu ku One Flavors. Jefton Emanuela ta e di tres kantante ku ta bai presentá huntu ku One Flavors. Nos bida ta un fiesta. Landry Lele Gonzalez ta kantante number kuater. Robotica Krakak ta título di su tumba. Michelangelo MJ Martina ta bai presentá Tumba Ata Bo Don Juan. I por último, Rey di Tumba 2024, Cheryl Ajatai Denisia ta bay presenta Un brasa bal mas cu mil palabra. Esey ta titulo di e composicion di Cheryl. Denisia, nos ta tumando nota tambe, meskos ku ayera nos a hasi menshon dje hecho ku tin hopi dama, hopi dama òf e presensia di kantantenan femenino ta, laga nos bisa, ta presente den e festival aki. Jeff Denis Manuela hunto ku One Flavors, ora ku nos sigui check wak nos ta mira den Excellence. Nos tin Christeline Corasol, nos wak den Highway Band, nos tin Sammy Martin tambe ku ta presentando hunto ku nan. Pule awenochi tres dama ku lo ta partisipando den festival di tumba. Tur tres a klasifiká. A yega di klasifiká, pues ta tres bon komposishon. Ora bo wak e lista djawe bo ta mira ku e gran kantidat di kantantenan ku tin aki ku ta partisipando awe ta kantantenan ku a yega di klasifiká kaba den Festival di Tumba. Anto esaki sigur ta duna bo atrobe un impreshon riba kon interesante i kon laga nos bisa kargá e partisipashon ta na Tumba 2025. Nos ta pendiente pa mas di ki rato nos kombersá tambe ku representantenan di AMAC pa loke ta trata e um, kon ta bisa, kon a bai ayer anochi i tambe um, kon lo ta pa loke ta trata e ambiente ku tabata tin um, Con ta preparando pa awenochi naturalmente. Nos ta bay check wak e informacion tambe di definitivamente si nan a dicidi ta cuanto ta e finalistanan pa loke ta trata Festival di Tumba. No lubida cu nos tin e tremendo campaña pa loke ta trata Rey ken ta sali Rey of Reina di Tumba 2025 tur dia den Corant Extra. E formulario di participacion di E tremendo campaña aki ta sali caminda cu abo cu ta siguiendo Festival di Tumba, abo cu ta gran fanatico di tumba, por corta e formulario aki, ward'é y ami ta bisa despues djawe nochi, ora cu tur tumba caba e zona, anto ora cu bo tin bo favoritonan un y dos, bo ta yena nan na bo segun bo e concepto ken ta sali e rey di tumba y tambe su prome finalista, yena bo detayenan personal, pasa tira nan den buzon na Corat Extra, su oficina principal, Promé ku djabièrnè shetor djanochi i di e forma ei bo ta den e kompetensia pa loke ta trata e tremendo kampaña aki kaminda bo tin chèns di gana un pakete pa bai selebrá pa bai wak karnaval na e kantidat ku pa un grupo di dies persona pues ku lo por asistí na e ku por asistí huntu ku bo i selebrá huntu ku bo karnaval un pakete ku ta inkluí for di karne di grill ku e bebe alkohóliko i no alkohóliko i tambe snacks. Kosnan di pasa boka pues un pakete kompleto ku ta tuma bo ta bin tuma premio na extra ei sòru pa bo bin ku bo vèn pa bo karga e kantidat di premionan ku tin no bin ku outo chikí paso nos lo tin ku yuda bo e ora pa bo por hibra tur e premionan ku bo ta haña pa e pakete aki i ta kos serio pasobra nos a eksperensia e ultimo dos añanan ku e personanan ta tin e impreshon ku ta un kos chikito tin despues e frou Añele tin di Kore mi kos ei baha e lombanan di stoel buta bou ke sena ei p'e karga anto ora el a drenta di outo ta nèt e lugá pa e sinta ta tin paso e stoel banda dje tambe ta ta kargá ku artíkulonan di premio ku el a gana. Pues partisipá premionan pa kortesia di Best Buy Supermarket i tambe Leañez i kompania situá riba Cerro Loraweg nan dos ta sòru pa bo tin e ku e bebe bo tin e ku e kome bo tin henter e pakete kla pa bo por disfruta di carnaval hunto cu bo grupo di 10 persona. Pues ta algo great, sòru di corta bo formulario na manera mi indica y na momento cu bo haña e chance ori bo ta yena esaki cu bo dos favoritonan y nos no sa, djadomingo, djabièrnè anochi, mardugá di djasabra ora cu nan saca e ganadónan, djadomingo extra ta saca ganadó. Di e premio aki y naturalmente manera nos tin skibi tambe riba e formulario si tin mas cu un persona cu e contesta corecto den nan nos ta saca esun cu a gana e ora ki nos premio no ta premio cu ta bira mochi manera ora bo bay cumpra pisca anto nan ta corta na mochi no nos ta un premio un pakete completo mas cu un persona tin e premio corecto tin e contesta corecto lo wordo rifa entre nan e ora pa saca esun ganador. Esei pues ta informacion pa loke ta trata e campaña di Corant Extra. Ban probecha e momento un rato pa nos bai pa un break cortico. Ora cu nos stay back, mi ta spera cu mi tin na linea un di e dos boceronan di AMAC pa di e forma nos por combersa cune riba con a bai riba di dos anochi y kita expectativanan pa awe e di tres anochi preliminar di Festival di Tumba 2025. E fun awor ta digital. E fun awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download e app. Ok. Pone bo ta scan. Anto swipe bo punto na let's have some fun. I say yeah yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download e app pura. Hey ta bon pa bo sa. Ku ta hopi premio tin ku bo por gana. I say yeah yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Bon, nos ta bek i na liña nos tin Henry Felicia di Asociacion di Musico i Artista di Corsou cu kende nos ta ban combersa cune. Henry, feliz merdia. Un feliz dia na bo tambe Luis en na tur hende cu ta bezig scuchando nos den momentonan aki. Henry, con a bay ayera? Ayera bay tremendo, sublime, nos a tin un anochi cu a cana zeta, nos a start precies precies na tempo, ocho or, anto nos a trek e anochi pone cana nechi asina aki, sin nada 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 di incidentenan, anto weer tambe trouwens a comporte masha masha bon mes, causa ora cu nos a bin resulta y caba rond di cuarto pa diesdos, nechi ora. Correcto, nechi ora. Bon presentacion di agrupacionnan musical tambe ayera, Henry. Sigur, sigur. Esei tambe ta algu di remarká. Mi a mira diferente presentashonnan, mi ke meni tòp tòp. Mi mes a enjoy un rato momento, bo sa e diferente presentashonnan ku ta tin. Tremendo, tremendo, un tremendo festival nos a tin hera. Kon abo ta eksperensi'é? Bo ta miembro di direktiva di AMAC, anto Bo tin bo coleganan di Icons tambe ta participando den e festival. Con e feeling ta? Bo haña chance pa bai ensayo, mi no sa si bo a bai, pero ayera ora cu bo mira e banda presenta. Bo sa Luis, mi tin cu bisa bo cu berdad mi a bai un dos ensayo. Mi a bai dos ensayo, pero e prome tabata, nan tabata basta curo ainda bezig, e di dos nan tabata un tiki mas completo, pero bo sa ora, anto esey ora mi ta den e banda tambe presentando, Ora bo ta bes ta 30 enteramente un otro un cos cu ora bo ta riba escenario. Sí. Anto ami para atrobe cu e pechi di un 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 spectator, dus un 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 visitante cu ta bin Festival Center n'e momento ey ta wak e banda ey riba y no como e cantante parti dje banda, e ta e ta yena mi cu cu un satisfaccion tremendo pa mira e e e e señornan aki presenta cu bo sa un un energia asina alto. Anto kon nan a bringa prepará anto ku e anochi di ayer nan por a trese un tremendo tremendo presentashon komo banda. Dus mi kontento di mira nan kon kon bon nan a perform anto mi ta spera ku tur kos lo kana bon pa nan ku nan tambe por klasifiká. Great. Hunley, ayer ora ku nos a kaba Bo tata net banda di caminda mi ta cu cu mi ta trahando cu e transmision di pay per view. Anto nos haci remarke cu um, e, el a caba trempan, awo hendenan ke bai. Tur hende basha bai food court. Tur hende ta eden trankil ta chill ta warda trafiko baha pafó pa pa e oranan disidí di bai. Exactamente, enton esey tambe tabata algo tremendo tambe pa mira con hendenan ta para awo cu bo sa adrenalina halto paso show grandi a caba sosode henter anochi a cana sublime dushi nechi anto awor ya el a caba un ora Cristian cu bo por bay cas bay drumi pero ah ainda e lugarnan ta abri bo por dal un drinks bo por dal un coe come bo por combersa socialisa papia over dje tumbanan dus nos haña e vibe aki tremendo dus nos lo sigui tambe riba e mesun trayectoria aki pa awe nochi tambe pa nos por zorga pa e caba na un ora hopi bon hopi hopi trempan di modo cu tog bo sa bo bo no ta keda cansa hendenan ta bay cas trempan bay laga nos etcetera nos ta purba na trek echt pa cosnan cana na un manera optimal pa awe nochi tambe. Pa awenochi, ki nos por spera? Ma a pasa kaba riba e lista ku e agrupashonnan musikal ku tin presentá. Tin basta tumba, tin tiki banda, basta tumba. Pero organisatoriamente, kiko Amak tin prepará? Konta nos. Bon, awenochi nos ta bai tin un anochi bèrdat ku tiki banda, pero hopi presentashon di dus kada banda ku hopi tumba. Mi tin ku bisa ku awe trobe nos ta bai hasi algu, si tur hende a paga tinu, Ayera nos ta tin pa prome bes un instrumentalista, dus Igor Rivas tocando su trompet, tocando nos canta, tocando nos himno di Corsou. Prome bes cu nos haci esaki den Festival di Tumba, anto el a cay hopi na agrado. On Anto point. awe, ablief? On point, ke men nechi Exacto. mes. Exactamente, el a wòrdu hopi hopi nechi risibí, bintisinku aña, den kuadro di su bintisinku aña bibá aki na Kòrsou, e tambe ta keda hasi esaki graag, anto el el a enjoy e momento. Anto awe nochi nos tin un otro show, pasobra awe nos tin Jensje Silvani i tambe nos amigu riba piano, Johnny Juliet. Johnny Juliet, bèrdat lo tei ku su piano bunita asina aki Riba e escenario nan lo bay interpreta nos himno di Corsou, anto esaki tambe ta algo cu den prome instante of nunca prome nos un yega haci'e como Amak tin un duo dje manera aki cu bañando compaña pa piano y canta riba e escenario di Festival Center. Dus esey ta un laga nos bisa un bon manera pa nos por habri Festival di Tumba y pa e hendenan cu te fo'i trempan asina un show mira. Tambe nos tin Orirí tambe wenochi den Showtime. Dus pa tur e fanátikonan di Orirí, esnan ku gusta bon músika krioyo, bini ta tempu pasobra nan tambe lo tei pa nan por laga tur hende drenta den e vibe di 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 Festival di Tumba. Anto natural nos ta start hopi hopi trempan ke tumbanan manera ayera atrobe, di modo ku nos por kaba na un ora hopi bunita i bo ta por haña e Showtime tambe nas na final di nos hendenan di One Flavors ku ta bai duna nan Showtime. Awor Hudley e one million dollar question ku bosan a wanta tòg basta bon pa loke ta trata lei bisa si a want'é basta bon pero al laga nos bisa na anunsio di e finalistanan kuantu tumbero ta klasifiká kiko ta e formula ku Amak ta bai usa p'e aña aki? Sí, no, e aña aki nos ta apliká e mesun fórmula ku aña pasá, pasobra básikamente nos ta den mesun kantidat ongeveer di tumba di aña pasá. Juist. Dus, meskos ku aña pasá nos lo keda na 30 tumba ku ta bai final. Ok, anto e ora ei pendiente pa djabièrnè tambe, e ora ei e programa start, laga nos bisa, na ora pa nos por Por caba na ora dan. Exactamente, e programa lo start berdad na ora, ocho ora atrobe, anto nos lo trek e manera mester ta, pero naturalmente djabierne bo por verwacht un tiki mas fanfara aki aya, e presentacionnan manera bo sa mes a pinta haci via di pay per view, caminda nos ta ban papia di diferente otro cosnan manera e app caminda hendenan por haci nan voto, manera ta den pres den como se den un rato bo ta. Lo bo mes lo bai comenta over djesaki, nos lo bai tin Nixon tambe den den e publico ta cana rond haci pregunta, haci weganan ke men. Djabièrnè lo bira un anochi total hopi great, sigur pa esnan cu tin pay per view, dus si bo no tine ainda, ey, ta echt algo pa bo bai wak hopi lihe, ainda bo ta na tempo pa bo tin bo pay per view, ya bo ta presencia henter totalidad di e experiencia di Festival di Tumba di djabièrnè. No, esei sigur. Um, Hunley, al final, um, tin algo mas ku lo bo kier a agregá? Bon, eigenlijk loke mi kier a bisa tur hende pa bin awe trobe na Boshi, manera tur dos e anochinan, mi tin ku bisa tur dos anochi bastante yen. Prome bes mi a mira un djaluna tambe asina asina yen den Festival di Tumba. Bini trempan, bin enjoy hunto ku nos, bin presensiá e tumbanan, anto keda ku e bon vibe, keda keda ku e positivismo kaminda ku nos lo zòrg pa un tremendo show pa loke ta trata e parti di Festival di Tumba 2025. Danki Wenderly, thanks. Danki na bo, anto nos ta tuma mas awe rato. Bon, esei sigur. Nos a kombersá ku Henry Felicia, e ta miembro di direktiva di AMAC. Nos a papia kuné riba e informashonnan ku bo a risibí. Pues a bira konosí tambe ku ta 30 finalista lo bai tin pa loke ta trata Festival di Tumba 2025. Esaki manera Henry a splika ta meskos ku aña pasá e mesun fórmula nan ta usando. Pues ya nos sa, 30. Di loke nos ta kere ku ta algu den kareda di 48 ota 49 tumba ku ta partisipando al final den Festival di Tumba. Ban aprovechá pa nos ban un break kòrtiku ratu. Ora ku nos ta bèk, esei òf ki bo tin? Ok, lèt mi na bo un ratu algu di e ambiente ku tabata tin ayer anochi den Festival di Tumba pa bo tambe hay un impreshon di kon e vibe tabata ta. E plataforma Nos Tumba tabata tin un video ku nan a traha ku maya ta sumamente great i ku nos lo ke kompartí awor aki ku bosnan. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou. CTB ta sostene e evento cultural. Carnaval ta contribui pa trece mas turista. Ay CTB. Corsou su nomber ta bria internacional. Ban demostra cu Corsou ta dushi. Y ban gosa di carnaval cu CTB. E fon awor ta digital. E fon awor ta digital. Fun mas awor ta digital. Mas awor ta digital. Download e app. Ok. Pone bo ta scan. Anto swipe bo punto now let's have some fun. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Download e app pura. Hey, ta bon pa bo sa. Ku ta hopi premio tin ku bo por gana. I say yeah, yeah. Fun mas awor ta digital. Digital. Den ambiente ku Louie Louie riba e djarason merdia aki. Dje forma ki nos yega na final tambe di nos podcast dje awe merdia, un podcast. Kompakto kaminda nos a kompartí ku bo informashon di e di dos anochi di Festival di Tumba. Kiko ta pendiente pa tuma lugá awe den riba e di tres anochi ku e presentashon di e kuater agrupashonnan musikal i naturalmente e entrevista tambe ku e representante di AMAC. Den e kaso di awe nos a kombersá ku Henry Felice ku ta miembro di direktiva di AMAC i el a kompartí ku nos informashon. P'esnan ku ta bai tumba awe nochi, kòrda bin tempran, e loke ku el a splika kaba, Jentje Silvania huntu ku Juni Juliet pa loke ta trata e parti di himno, despues djei tin animashon kultural di e agrupashon rítmiko Oriri, djei pa nos start ku e promé agrupashon musikal ku lo ta riba tarima ku ta Buleria. Músikonan yega awe parti mainta mi por a tuma nota di dje den e kobertura ku nan mes a pone riba nan plataformanan sosial. Pues, all set pa awe pa loke ta trata Festival di Tumba. Transmishon tambe di pay per view ta kuminsá pa mitar di ocho di anochi, pues sòru pa bo ta klabá pa di e forma ei nos kompartí ku bo durante di anochi entrevista henter e ambiente ku tin den Curaçao Festival Center. Pa mi tabata un placer di por acompaña bo awe merdia trobe cu otro edicion di Den Ambiente cu Louie Louie y laga nos bisa te mañan cu Dios kier. Ora nos ta bek merdia pa e finalistanan cu lo tin y tambe pa nos duna bo detayenan di tur loke cu ta bay sosde entre djaweps pa djabierne anochi ora cu nos lo bay tin e gran final di Tumba 2025. Feliz merdia, bon apetit, bon probecho, nos ta topa awero den Curaçao Festival Center.